Bres yn codi ma'n y sioe, felly dwi'n ôl ar lan y llyn. A mae'n brysur iawn mae drwy'r wythnos, a dyn sy'n brysurach yn neb ydy Hywel Morgan. Ti'n iawn, Hywel? Oedd o'n neis ti'n cadw ti'n lawr, no, mae to, ti'n bod? Mae'n fendigedig. Mae'n wych, mae pobl yn denu dod at o dŵr, ti'n bod, mae dod o'r poth. Ond mae'n credu heddi, mae'n mynd i fod rhy bodd. Mae'n mynd i fod yn boeth iawn nes ymlaen, dyma'r amser i fod yma. Ia. A beth sy'n mlaen ma'n ystod y wythnos, ydych chi wedi cael wythnos brysur o'n nadwy? Wel, ti'n bod, achos o'n i byti bod yn dachrau'n arddangosfa i o gastio, fel fi a groten. Ond ti dyma, achos wi wedi clywed bod ti'n ffili bysgota, a ti moyn gwers bach. Wel, chi di'r athro perffaith, ynddi, felly lle well i ddysgu. Gyda, amser ti bysgota, reit, mae dri fath o ddill o bysgota. Mae ti bysgota cwrs, bysgota môr, neu bysgota plien. Right. A gwaniaeth gyda plien, oes dim pwysau ti a diwedd y lein, reit? Iawn. So, y lein yw'r pwysau. So, mae rhaid ti cael y dechneg o gastio fe nôl ymlaen i gael y blien allan a ben y dŵr i gobeithio dal bysgodi. I gael momentum yn y pwysau. Ie. Cic bach nôl, cic bach mlaen, right? Mae fe digon hawdd. Mae plant bach 3-4 oed yn codi lan fel na. Pidwch a deud hynna, wel, pressure o'n roed, mae'na bwysau. Right, na re, be ni'n wneud? Cidiad i ni alen, just cidiad am sydd ti'n gyfforddus, right? Ie, na la. Right, lan fyna. Bawd ar y top yla? Ymlacia i ddechrau da, right? Iawn. Ti'n lower reit hens. Na re, Dwi'n nerfus. rho hwnna trwy'r fus fyna. Right, be wy'n ni'n neud ati, right? Iawn. Wy'n ni gastio dati, right? Pa'r edrych tu ôl, achos mae'r pysgod i gyd yn y dŵr. Os ti'n edrych lan yr awyr fyna, weli di ddim byd. Iawn. Right, a be ni'n neud wedyn, na gyd y ti'n neud, codi lan ar y bach, Ie. cic nôl, aros, gwthio mlaen, right? So ar y bach, cyflymu lan, aros, a wedi'n gwthio fel mlaen. Na i fe unwaith eto da ti a wedyn lan i ti. Cic bach, aros, a A ti mlaen. Right, na rwy'n wy'n allan o ffordd. Reit, cer ddigon pell o'n Right. Ar y bach, cic, a mlaen. Right, cic, ond arosys ti ddim. Glywes ti chwip bach na nawr? Do. Nawr, se plian bysgota ar ti mlaen, fydde hwnna di torri bant, a fydde yn y gwair tu ôl ti. A fydde ti ar dy bliniau wedyn yn tywilo fe. Right, na ri. So, ymlaciach ar dwi wedi tensio fyny. Nawr ti. Ar y bach, cic nôl, aros, a gwthio mlaen. Aros eiliad te, Ie, na ti eiliad. Mae rhaid ti gael y lein i stretno mas tu ôl ti. Iawn te, watchwch chi un wan. Ymlacio nawr. Cic. Bach rhy bell nôl. Right? Rhy bell nôl Rhy bell hwnna. nôl. Plan bach, beth ni'n gweud yw cwyd y ffôn lan. Right? So, drychad le mae'r fraich di mynd. Gyferbyn y dy glist. Right, oce. Be nes ti, ysdi rhy bell nôl. So, gyferbyn y dy glist, aros fyna a gwthio mlaen. Right, hon fydd i. Fydd hon yn berffaith. Yndi. Hei, oedd y tu ôl yn dda. Ti blaen bach fel spaghetti, ond wyt ti A gwella? ti blaen me'r pysgod. Ie. Os eich eisiau pysgodyn, pidiwch a ffonio fi. Diolch Hywel am drio. Dim problem, da iawn ti. Dyna'n ôl to. Na i.